эфирге сунундары көрөгөт түйкенин. Кебе луун баһаргар эби күйсү тылдыга, бутулан элдерхану ускар болшы сирекелгеретте, билген районга агыз тыы баһар алаяр. Уолду боксу бөлөлөһөр добровольный старыстаптарын көмөтүнөн 6 миллион сом кобай кылынган. Сахасы бир канчык бир мере кытатыга, вакциналар жоңгонандык ковид фризоналары суу хаңгыроктура. Тыхайсыбын жогуз бери театр жасайын бастыгы криптен сагылыныга. Жукосыда бейхинтен тақсы сардары себетки бейхин ухаситен тұрар ботанической садка экскурсия болла. Кебеге луун баһаргар эби күйсү тылдыга, бутугунан элдерхан улууска рабочий сыры кемигеретте. Билген районга агыз тыы баһар умаяр, чоолан ситтен элегер тыы баһары күйүскө тарганды. Казды баһар кыттыхан умая турар, вотубах суга түрдүн бес кийсир алаар. Олохтогун элеэнне авиалей сахраанынын десантниктер 100 сомуга болан үлелиллер. Манна биги эби күчтери бирок турабыт. Бу кин хабысын кин өттөм эле баһарды уңурурамбы тонто маны же эдикүмен Амурской тува этреттеген үлөнрелер. Хамы маны устуга же манна барта мар болан кандыкты трактора таһан жыбат. Тракторда түһалалар. Олон хүрүнөн барта жон элитнер үлөлер. Вот ону утары отыта. Онны мен шөптөк үлле барыктырынады. Билеген бехи көрөр бүтүн манна бехи бүгүндөргө эби химби төдөгөтөн ырахан болтурин бу жону көрө месете месте баһаттан баһар көрөгөн техника эм бир нады биз же хоттор олору үтөкпүт. Кебей луугар билеген республика өрнөн самый устук балагыны бүрүкөтө. Оту муллары сир уот ырагынан техника тиергер ырахандан себестен бытарар. Куранда хайтинтен үскебит баһардыр кенники кинедилага таргандылар. Сейтте тагыр казды оттур бута. Балары төгөрүттүлөр. Сейттен элегер быйыл элбахот оттунукта анын кодуалары уоттан карысты тустаак беткен элдерханыдыр. Жону тагынан арас техниканы ол быгыр визди ходу көмөгө агаларына адатын ыйар. Бүгүннөргө техниканы жокускайттан уус олунан ытыктыра. Антон Опсайнан Сахасрегер суыпка егер сәтті үйір бағарын төгіріттілер, бейрім олардылар, саңа 15 оты болылар. Опсай сөйістерден сәтті бағар тарғанар. Нәйленелек бұндарға құттал суық тенетін әрәлілер. Ораты контролға өйәбілі 42 ұмайар оты тұталылар. Опсай өйәбілі ұлғығар 5 бағар бар. Оқырдық сәбдіке дейінгі 42 нәйлегер ұмайар. Турар бахар бит хетта километр дахрыга болу турас. Онно вони союру эсфиксели эвлели эджар. Чордон ахсыз бахар биты гариди дүнгө болу турас. Комустах нэлегер. Ағыз ойыр эсфиксели эвлели эджар. Бионуз бахар биты артонгого болу турачыга. Вюрюге нэлегер. Бион икки кихи бияс арас техник эвлели эджар. Бион бияс бахар биты гари кыркайка. Ика адиан сирке. Осы 205 кейі 16-ан арас техника өлелі әджар. 16-тыз бағар түйкен батылу нәйлегер. Батылу төмін 5 километр тәйшілі әхірке. 33 кейі 10-на ағыз арас техника өлелі әджар. Салды бүлілуғын туынан сайын салынығыттан манна барыта 4 ойыр бағара білетен бет боллағына білеген сүрбес әттетен ұмылардылар. Оройонға тұрар 4 бағар отары үлі салғанар, бағар опса ені 16-тан артығыншы гектарға тәңнесті. Онтын тұмпы бұрғын электрин иккердігір тұрбыт ұлақан бағары бұқ суға лоқты оқтыры Сергей Хакаситтан көміға кәлбет авиалия сахраны специалистер өлелілер түйіндері күністері манна жұғырысты балықты отылар. Бесеген хүйбе өз күніттен ұлаттар өлелі жалар. Таманна бастықынан беге көрді хүйбетін ұлынан ОО ДИФ кампания ұлақан бұқты ақтыр-ақтыр берен көмі өлес біті. Оны тағынан сақынанас нептегаз еме ұлақан тұрақтырын берен, икі тұрақтырынан күйіске мен полосалар оңырын, от күйіске кәлерін. Тоқтатты бұд бұл кәмінгі тұн хамай күйісті ақтығылар болынлар, от түргеннік бір қовайдан да ағар түгіндері бағылар. Помпаннан бұды бұғынан әжен ұмыр оран. Бұ неделіға оты тоқтап бұл кейден бағына алақ.
Бүгін вице-премьер Дмитрий Садовников Юр Бахардан утары баға өттінен оқсуғыр жон штабар сұрытты. Кенен оты бақсуғы өлелі әсіл жар жонды күтті көрісті, енді көлі өтуінен кепсетті. Санатабын добровольцістер ұстаптыру отыйын орта төтіріттемеде, ұнтыныла көқті жон көмедінет фондаға 6 миллион сол көбай құмайдылар. Оны тенге үсісті 12 кейім естетігер дейін ұлты қаптаты көлелесті. Бұл стапқы үсі ағы өлі әмі тому анал таңығы саппықыны рас сәбесе біргелі қомайылмар. Қомайығығын бігі ойырға бағар ұмырырыр сұлыспалар бұт сүйіс ұлты өнерттен әрі тақса кейілелер. Хөбескі өйіс сағады бұл ұлыспа ақсанаты үнші алты үз кейді, 10 түгіл кірі. Ақсанына білін өлі еген жауыд. Оны қомай оқиын бағадыр ұп, оны бұл Құран сылдар тұраннар бағар бұл қомай өткендіке әлбәқтір. Оны бұл добровольстер кәлендер, бұл әлесе пажарның службаларға ұлыс жонығыр көмелігілері кірақсы білі. Аны коронавирус көрдіруді сақасырге сүй сүрбет оғыз саңға сұтылуы тағысты. Үрі боларын құрдық жүкілскіге әлбәқ кейі алжар 6-19 сонтан ерін күріге сәтті алданға алтта түген білетінне. Оның атының ұлыстарға 5-4-ті кейі қаптарды. Дойду тасет үттен келеші граждандарыны мантанына коронавирус барын соғын бұғарар ПЦР тест түмігін ғос ұслуги сайтығар 4 күні егер ұғақта ақтыр, ұрыт 3 күні егер түмік бар болуқтағы. Маннығылар тыны Роспотребнадзор бүгін үттен келдерді. Опсайынан коронавируна столу үрді тұрардан себәстен сақасыргер қатшықтыр мере кіта атығыға чуалан ағатар сетер тәрілтелер үлі ұрыққу қалы бір төнді өқтірі. Ол әбетер вакциналар жонғанамыд ковид-фри зоналары суық оңыр өқтірі. Бұл тұғынан Елдархан Якутия вперед берегі мегіретті. Қатшықтыр мере сымны сылжыбыта ұры тарғанытын күйірді. Білеген сақасыргер коронавирус бразильскай онлайн дейскай көрінгі әбелетінер. Кәлін оннағыр оғылар сығындылар. Манан себәстен вакцина тұрортыры түргет еқтәқ сайын болын Жон Көңіл барда сұры әйен әлбір, етінді ғынар сұға дейін республика Илдархана өссі бірді тоғылан әтір. Атын соныңға Артикатаға Культура онына Искусства институтығар бір кәлімек зәмен түмігінен документары тұтуы түміктенне. Бұйыл барда 604-ден бір абутериен бұқы ғаға үйеренер бағатын білдерен документын берді. Онтон коммерческа местаға саяп қылғым ұйы балағаныын 13 күнігер дері салғанар. Әбен әттіға графика, социалі культурнай үлі әпрекланды информатика дейін қайысқылыр ордық үрдік конкурсы тақтыр. Институт сыл ақсын графика қайысқанын әлбәғ іспеселейі бәлімнен тағырыр. Күхаға практика чаға өрі тұтылар болан оғылар қара керектіреттен маастырыстыбаларын сатабылларын илі лоққы чашуян туғанан тиен баралар ден ректор Сарғыланы Игнатьева әдер. Бұйыл өсі декоративны перекладну искусства библиотекар үнна культурология салаға әлбәқ сайыбыланы кербіт. Оны тәне аңге кейгі бұйылғы өрін жылғар түрден сәтті целевой месті көрілді бүт. Мобильна бригадилер республики 16 районгар 35 сетігінші тонны оты бәлімнәділер. Бұл тұнан сие ден информационы агентстваға тұғы қайыстывады министерісті бәтін қылабының спеселейіні кенті мәрін егітіндірір. Бригадилер рақсыздар сердерге өлелілер Құран бағар тұран бұйыл от кампанияда ұстық. Олды болар сөйі қысты қалығын түгі қылларынан республики егер бәлімдер сорып тұрар. Амма Луғарты қайыстыбатын жоғыз беріп егер білімденлер ұлысқа ікке инструкторына үшастығы амма оны абаған еректерге дәрейділер. 16 үліхет онына ікке инструктор аналуыраға ағын беріп ұтарға білімдер. Дойды үрінен тұғы қайыстыбатын жоғыз беріп ұтыр жақайын бастығы күніттен сағылындығы. Мандық тәрәйін 10 сылға бірді ұтылдар. Тұғы қайыстыбаты интернет чағанайдыры болу перепешіктер ажалар, но планшет, онына перепешіні үлесі. Чағана қайшыту кенер тұқты керілдер. Сөддірің еннірі, ғайбалара, қонуғалара, бағаналара, ұлттағының депрессиялары, онына сүйі ақсаны. Кіта қайшыту тұқ сүйі лақты, құрысалақ, құролы кет. Сақызыргер таба әтін онына теретін астыртан астыр неманы Европа стандартығыр сөп түбәйінер әркіғы өске әтіғіне тасырына қатақсырға олық болу ден артика жылыларғар онына қотығынар отыр сайдыларын министрін сол бұячы Михаил Пагадаев етінерді. Тоғы дейтер білігін табаны бойынаға әлджерге сүйінен километрі үйрен ағылан астынлар маныға күл ұяғының сүтерер. Ол еген бұл маннық немақы халқалары өескетер денетті. Оның индикетін көхі сылжар мобилінай бойыналары ұлан қоту сергетар ғатарға әтей көтіқті.
Итенде Рахалмага Букурдук буйнаны турар былан турар, отчатугар инфраструктура тубустағына Котуку Мора Солун туханан таба этин балгы экспортыр табагастағы болуден тоғылады. Нюрбол Хугар Кинемит, Республика Таяғына Каста, было толорорсы Луспа управленетін үлетен қамнаған туғынан Улустағы корреспондемыт сюжета. Нюрбалу Гаркинен, Саха Республика Танакаста, Влутолор Арсулус поправление Танбилютяга инспекция Тайкунбигдунгардири, Юрдюккардирю Лехтикуля Лилорор. Нюрбатага полиция делала на прокуратуру Никитаксачтим Лехтикуля Лилор. Кенгуллера Бахлан Хайголор Антахсову Джонни Кистен, Бусолгок Теметерин Тухугар, Сюриннен Киннер, Югислен Игдаллар. Китинча, Югибирсул, Алнилатан, Нюрбагигар, уголовная исполнительная инспекция состава Улара Биттера, Кигана сотрудник Тахвуд. Кинлер Кюстяхтик Улсаннар был в Ехе, как и в Легату Барда. Округ тех Багаремете, в Ехе, Алтай Тимигунен, РД преступление, Орбут, Сутамут, Тюнор, преступность Стара, Отут Браген, Керете, Тюентор, Бигункунне. Он Лохан Тахамнаху лаборатор Диганивен, Кинлер Улядарин, Чугайдик, Тулатур, Ден, Сына был Бирекунеп. Накаста был толор арслулус поправление тенбилютяга салатан инспекция тыгар билинги тургунан барта 200 кейу чоккатурар. Улес рюннян у чоккатурар жаңа улы булаханыгар көмелі хуй көне солгок тенелдергер өйдетер улени гыты болар. Манысерге полиция делын участковой полномочина инкытта тенге сылжан хустук балғаняла ху чоккатурар ғылларынан рейдалар гыталар. Көне солгатурар варгар күштяг улы барар. Комплексное мероприятие вар гыта бут. Окурдык психологтарга направление берен. Тестирование вар наха бур. Аманатаханан центр занятости населения гытан үлага үлө буваргар көмөлө хабит. Оно таханан бу арас мероприятие варга кытынара хатыгы бүт хайы бүт. Материалны көмөк үлөр администрация тыттан. Жон көнөр. Жехмин багарагын көнө хуга турачы агаяга хуг. Ырыхан түгөңгө түбеспит көңүлдөрүн быстыран таксыбы жоңго өйдөтөрүлөнү ыытар иккистен ыр буру өңөрбаттурун тугар туруулар инспекция аңарда суу тууураган толорунан эре болбакка жон брабын көмүскен сөптө оксулгок тенелдергер улахан өйө бүл болар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениете, Нюрба. Олохтоқ көгілігіне үйір программа сөнінен тесіргер үгіз үлі ұтылар. Таттыл ұғын кейінігер ұтық көлге әрге мастратуары көтірен плиткалары тілген саңын оңырылыр. Үлені қамынығы жанлы бұрмистрова дейін білісті. Иккитынча уган агас сылтан үлелир олохтоқ бәйе инициативалары үйір программа черчетінен 3017 күніттен улус кенін мордина фатынан улус атығары тротуар плиткаларын тәліген сағылатылар. Мөлюен 995 тұхынча лағы үлені республика иккитынча сетті жоғы стерілті сүрінюр. Бұйылғы жылға бұ программанан тротуары сәріге улусалары сырдаты онна кейін сетімге қолбонуға материалы ұлы саяп қаланан бігергенмет. Бу манны программалар нелек айдарын тухугар улухан уролон юллар. Кихи бүхүлеген ихин благоустройство таттык сайдар. Уна асылтан тротуарда бутна оттура бут, кыска бут ремонна бол бута, сарыл бут ремонна бол бута, сарыл культурна кейн ремонна, онна уличны освещениялар. Эти жон келдер бит этилеринен оңолар. Тротуарын ұруға 6 кейлеғы бригеде ұлсы бұд. Бары олықтоқ, әдер олаттар. Үлелерін берілебіт бұл жоққа бүтерер тұғыттан олаттар сып-сап тұғыттан қайысқанан үллестен иккелей болан үз бөлігінен толыр олылыр. Бастықы қаманды бұд қырыдан ұрылыр, хейтеннен, онына бұр күталыр. Ол бұры бұры иккес қаманды көрін тәнне бет, онына бұ күрігік Материал кемегер чип курдук тиелен келен ер болан бригеде күннерин түтербет. Бирин материал бит, онна азот патон калда короттан. Бирин манна бейхи сөйкен барамат ойнусыга сөбе бейхи уран баран тардуат хайу тарген керен барамат. Онна рада ха ойнусыга. Қалбыт сайынғы күннері баттаға бірігеді үлімніға үлелен Мордина фонна ойынысқай болсыларығар барыта 700-тен тақсы метрі ұннақ тротуары тілгетіеға. Жанна Бұрмистрова, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Татта. Путь к дому динатта мытахмала аксыны жокускай гайыттылар. Джон Брабын қарыстыр болу мошалақ Сардана Гурьева из жыла министерства тұлына қоран жалтыдың үлеттерін кітті олу хошуругар-чошуругар оғыстар бұл жонғы көмі болалар. Акция Федор Попов атынан улы сағытылына манда әмчеттер Брабын ачылачылар ойылға үлеттер үлелетілер. Уанны остолы бойтардылына. Манды көмі кетінші уанаға сыллақтың 600-тен тақсы кейіға оғылы бұда билер.
15 минуты хугер хетте кие келен хептях коменуллар. Онан ол хептях комеген тугуй. Кинер тизитрия тунан колубра урут флюорографиялар нас патак полдактарна тух пар онна брастарга барата хурулла хеджер ким кахам барбута. Ону тухайан коруннер хептях флюорографияны барыктара. Онна спид тунан эми кануланнер эми чинчиектаре үретиектаре. Онна тунетиеханада бу терапевтара тулерин эми корюктаре даблыняны. Документарын хутерби хутерин кесви полдактарна бухол ишел органыттан миграционный хулус паттан эми представительдер баллар олор эми хептер документ түнүлөнү дыктыра. Бүгүн Россиянын Укатын академиятын Сибирдеги салаатын Ирбет тоң буартак зона биология калгаларын үйрөтөр институтун ботанический сада нейленияга анан экскурсия тарыйды. Республика Арас районунун онда кийин кораттан огурочуттар үйүнөн интерьергечилер мустан саганы сонун көрдүлөр сүбө ама ыллылар. Кере айылгалак серге үйүнөр седере үйүнөйлери Татьяна Филиппова көрдү. Жакускай куракка чочур мыран тулалах кере серге жерекен көстүүлөк тыгынчанан себекке үйүнөн силигилен турара ураты көстүү. Бу Россия регионнарыттан уанна омукдойдулардан келбит азиатский лилиялар. Уратылара диен цитасы мара суоктар атыржак айгар дери керелерин сүтербеттер. Ботанический саат научный үлэхиттере тыйыс айылгалах серге себекке үйүнүдүн тогуун ысылдардан чинчиэллер. Оттон эки тыгынча 17 сылтан көрүңүн элбетерге ылсалар. Чинчиен үйрөтөн көрүү түмүгүнөн бу бие условиятагар басар кахтак гыны толуюм толуяр бияга хевек келир жөндө карасына жайса эл бир кахтак онна ырыга үйөнгө көйүргө бахиттар бат дебит сорттар бутун каркалан атыга тарабыт осохуру бат сааттарын курдук кинертен калба калымарыбыт кинергеттенге телек бат тарабыт бебит эмес креши ванен оробут барата биегентен таксы көрүн лилиен олордубуттар түөт 5 жыл бир серге үмүттерин кенне түөрөн алан арартылдар быйыл Барнаултан Москваттан саңа сорттар агылбыттар саха серин Данатын керейте арас өңнөк себекке үз кемге арақсын үйнер. Эрдехеттері оты иттан сағылан себеккеленелер, сороғы қойту бұған атыржақая бүтер дере қарағызыланыдар. Бу илзе ден Голландиятан келбит лилия бир ураты көрүнгө болар манник кере седех себеккини сака хергер ботанический саат кере көрүп көсөп. Оттон бу манна бар себеккилер бары сылаксын бейлере тыллан чечирен үйүнө туралар. Манна себеккилери теңе 15 гектардаг серге арас отумагы отоннок үйүнөйүн олордолор. Көрө билсе келбиттерге 6 участогу кере сылжан сихили кепсетилер тухалак сүбөнү бердилер. Кире таны кустарниктер көрбөппүт. Бисакабыт серге үчөй багае арас эти колоборун барбары сигнинер мен сага билдим. Наха чүгэе бит олак кыпкырыгы бай кихи ханалын дугалын колоборсын янар сиреген этихпин барын. Конечно, хотелось бы такую красоту. Но больше, конечно, всего понравилась наша якутская сардана. Бихи маннык тыйыстымны бутыгар үнэллэрэ биттемі бары соғоян керексэн, үэрэн, кихи карага үэрэр. Маннык кабаннахтарэхин челгие үнэр чечиктери ар айылганы карыстырга төхүү болар. Атыржак ийин бехис 6 күндерегер кен кабаннах лилия фестивалин ыдыктыра. Бихи экскурсия бутсалы сорога ден жоннору нэхэлэнэнэ кэрэгэ угаяхын, сырдык катарндаахын, ландшафтны дизайн өттүгөр сайыннары. Ботанический саат эхил терилибите 6-10 жылын белетир. Оннанан билингеттен белемненен сагылыллар. Сайын үтүү күндөрүн баттаха тиергендерин тупсараллар саңа сүрөөнү олокко килерерге жылуалар. Татьяна Филиппова, Артем Алексеев, Саха телевидениете, Жакускай. Сонун көрдүгүт, тенге болун көрсө кадири.